Ob, peb, thiab, peb hais ob plaub, peb hais ib qho lawm, ib kuam lam hais los hos, plaub lawm os, peb, peb kuam, peb ib lam plaub, ob peb plaub, ib. Noj xwb los noj mas. Kuv mam paub. Pheej los. Peb. Ces kuv tsis ntawm xwb li. Ib ob peb plaub, ib ob peb plaub. Koj hais ntau ntxiv ho li mas tsis tso tso xwb li. Cov leem dlaib hlo na. Ob, Laus li. Ntaus qaab peb ntaus hau. Ob no ua tub tsis pum los noj ntau nyaj. Ib no ob hov. Cuv, npuab xav tsis. Ntau ntej, ntau puas xwb. Ntxub li los wb los ntaus ces muaj fwj txog ntxi ntxi no. Faib mos. Yuav los ntaus. Peb thaj ntxhais peb kws luj lawm. Mas ntau. Muaj moo txawg txawg noj ne. Yeej tsis yeej kiag mus npom. Ob leeg txais yeej noj dlawb. Yog kuv khoo diam hab mas txog no kuv los noj. Ntaus nrug taub hau ne. Noj kuv li no. Tus diam no, twb li noj noj los mas. Koj laim koj xab num. Niag no ruam kawg na. Niag no niag ruam, niag no ntawm no na, kuv kiag na, niag ruam cia li npom xwb na. Twb huab tais los, twb huab tais twb thov pom yawg los. Kuv tias ntshe nws twb yuav ua no cas nws tseem muab npom pab tsab los. Ntshe tes muab qheb tes tiag no, ntshe tes twb, nws twb muab yawm ib xyuas no cas. Mas noog hab ua. Dlaab txawv yog pem hov, dlaab txawv khu yog ib. Khu zoo tuaj no. Twb mus huab puas tag, twb mus huab puas tag. 6 điểm. 5 điểm.